Igihe leta yahagarika inzu zidandaza amadovize, amahera mvamakungu, bavuga ko bagiye gutunganya neza ico gisata ku buryo uwifuza ayo madovize ayaronka kandi bitamuvunye. Ariko rero abadandaza n'abandi bari basanzwe bakoresha cyane ayo madovize bamenyesha ko batayaronka, bigatuma urudandaza rudahagarara neza mu gihugu. Leta yoba iriko irakora iki kugira ngo abo bayakoresha kenshi boroherwe? Ama bureaux de change canke ry'amazu yadandaza ajya amafaranga gihari yakorera ku mategeko, kandi rero ayo mafaranga mvamakungu akaboneka. Ariko ubu hari abakorera mu gifuri urenganya bagusifura, kandi rero ayo madovize bakayaronka, mugabo rero bagaca batanga ku buryo ku giciro kivuna. Nta kuntu ayo ma bureaux de change yokwigishwa uko akora canke agahabwa ndetse n'amategeko ashobora gukorera ko bobo baheza bakaronka ayo madovize? Murakoze. Murakoze. Nitwa Larissa Dushime, nkaba ndi umuvugizi w'ubushikiranganji bujejwe ikiga ca leta. Iyugarwa ry'amazu yarajejwe kudandaza amafaranga mvamahanga ni ingingo ya leta kuko hari hagahaze. Hama ku kijanye n'ingene hari ibura ry'amafaranga mvamahanga ku badandaza, murabizi kuko inkono twaruramwo n'imwe. Amafaranga mvamahanga murazi yava. Amafaranga mvamahanga kugira yinjire mu gihugu ni umwimbu uba washowe hanze y'igihugu. Umwimbu dushora muri kino gihe ni muke kugira ngo ushobore kutuzanira amafaranga mvamahanga. Ariko noca nsaba n'umuvugizi w'ibanki nkuru arashobora no kunyunganira. Ego, nyimba ari ngaha nabunganira. Ego, murakoze kumpa ijambo. Kuri icyo kibazo cyerekeye amashyirahamwe avunja amafaranga cyangwa amahera, icyo kibazo cyaravuzwe kenshi cyane. Ayo mashyirahamwe yahagaritswe ku ngingo ya leta hamwe ni Banki Nkuru y'igihugu, bivanye n'uko twasanze akora atisunga amategeko azigenga. Muri icyo gihe rero yarahagaritswe. Mugabo muri iryo naho turimwo, turiko turiga ingene byoshoboka yuko ayo mashirahamwe asubira agakora. Umva, mugabo biriko birigwa kuko twasanze kuyahana bigoye yose hamwe, tuteka rero tuzihagarike zose hamwe. Rero biriko birigwa kugira ngo turabe yuko bikenewe zosubira zikugururwa. Mwobaha umwizero ungana gute, na cyane cyane yuko hariho abandi bakorera mu gifuri kandi biboneka ko koko bariko barakora, kandi bagaca batanga ayo mafaranga ku giciro kivuna? Abo rero bakorera mu gifuri, nimba bariho, ntabyo nokwemeza nk'uwuserukira Banki Nkuru y'igihugu, kuko Banki Nkuru y'igihugu dukorana n'abemerewe n'amategeko gukora. Abo rero nimba bahari, ntabyo nokwemeza. Nimba bahari rero naho, ni ukuvuga yuko ubushikiranganji bujejwe umutekano bwokora akazi kabwo, kuko abo bantu bari mu makosa.